on roads. Honarebo Francis Mwijukye orikukurira akakiiko ashabire DC kureka kwejwanzya omu b'eby'obutegyeki n'okukora enguuto kwenda kukoresa kurungi sente z'enguuto. Kampani erikuza kukora eki, Source of the fuel. Amajuta nigaza kuruga nkahi, nigaza kukoresibwa gata, nakweshengyereza reka aba politicians ebyo bibeihemu. Ohurire omu paramenti omu nshonga nkezo. As what what I was telling you, much of these questions you would be the one answering because you are the one who look at spending. You don't see at your vouchers. Such that you would know the money was like this was this. Such that as a cow you account very well. don't have a special fund for it. And usually there is also another way of requesting Uganda Road Fund to help us in a specific emergency. Abany'ishengyero bashabire disiturikiti inginiya kukoresa kurungi sente z'enguuto n'obu baraabe batungire sente nkye. Waaza aha kaguuto aka nikyenda okakore okatereeze omanye ngu waatamu culverts, waatamu ebirikwetaagisa, waakaheereza maramu erikumara then waagyenda waatandika akandi. Diclas Twinamatsiko orikukurira eby'enguuto naagira ngu ariyo naakora obucweka eihembe kandi ashabire abeebembezi kukwatanisiza hamwe. Then on every road, for example, that's where you are find monitoring was not tagged to one road. Monitoring is tagged to all roads. But it is among the activities which is being done on that very road. You find there is monitoring, there is inspection. These guys koko bahamaze ngizo yasimbura cyaba akikarire ibyo ki akama obviously na kona ivinga na nabanga bakubayi akigikama hati yazita akama soda omwongyera kandi omuharawe ona shito twatakirebire ekyo and we keep quiet we don't kurongire. Buhweju eine enguuto zirikwingana kilometres 243 nizo ziri omu mbeera mbi. Gashakwa Juliet Kyarisiima.